Hast du mol jemols jewenscht, een Frint to haben, dee emma wudd doa sennen fa die, dee aules om die weet, krakjt nu waut passieet? Een Frint, dee emma wudd doa sennen. Weetst, Gott es een soon Frint. Wan wie Gott kjanen, kjenn wie daut emma vetruen, daut Gott doa es. Un maunchmol dan feel wie ons doa nich no, daut et soo es. Oba de Bibel sajcht soo. Doawäajen nanen wie daut Thema, dän Devotion vondoag opp eemol: Gott es äwaraul un hee weet aules. November dän 11. Un mien Nomen es John Hiebert un welkom to daut Wuat. Ekj well vondoag mol läsen en Jeremia Kapitel 23, Varsch 23 un 24, wua Gott selfst to daut Volkj Israel sajcht derch dän Profeet Jeremia. Hee stalt an eemol eene Froag: Sie ekj bloos een Gott, dee doa dicht bie es, sajcht de Herr, un nich uk een Gott, dee noch wiet auf es? Meenst du, daut sikj jemaunt soo sea vestäakjen kaun, daut ekj am nich seenen woa? Sajcht de Herr. Sie ekj nich de Himmel un Ieed felt? Sajcht de Herr. Weetst, daut es eene scheene Froag. Scheenet Wuat doa. Du un ekj haben ons aul maunchmol en ons Läwen jefeelt un jedocht un daut eefach uk jejleeft, daut woo wiet auf Gott von ons es, woo gaunz auleen wie opp eemol sent en ons Läwen. Oba de Bibel, dee sajcht daut Jäajendeel. Un weetst, doawäajen mucht wie disen Frint haben, dee aules äwa ons weet, dee aules weet von ons, dee soogoa weet, waut wie daut näakjste sajen wellen, dee soogoa weet, waut wie daut näakjste plonen wellen, daut wie gaunz enjewekjelt sent äwa disen eenen Frint, met disen eenen Frint, un dan derw du un ekj ons kjeenmol nich auleen feelen. Un Gott es soon Frint. Hee vesteit die, hee weet aules äwa die. Hee weet äwa de Dinja, wua wie ons äwa schämen doonen. Hee weet aul de Dinja, wua wie ons schlajcht äwa feelen. Hee weet aul de Dinja, wua wie ons äwa freien. Hee weet soogoa, woo väl Hoa opp onsen Kopp sent un woo väl doa sent raufjefollen. Am es aules bewusst. Doa hab ekj mol eene dree Städen besondasch, waut wie mol wellen aunschieren, woo dän Kjennich David daut jinkj un sikj doa nenloten, sikj un woo Gott wia. Psalm 139 es soon een Psalm, wua David mol eemol sikj doa gaunz haft nenjeloten, woo daut es, wan hee sikj en dän Spieejel Gottes wudd beseenen. Froagt hee dise Froag, Psalm 139, Varsch 39. Dit jeit soo, aus daut hee froagt Gott. Un daut es, waut hee deit. Un eejentlich kjenn wie disen Psalm krakjt soo daut brucken. Un daut jeit mie scheen, daut to doonen. Un hee fangt soo dit aun, 7 un 8, ieescht mol eemol: Wua saul ekj hangonen ver dienen Jeist? Un wua saul ekj hanflieejen ver dien Aunjesecht? Wudd ekj em Himmel nenn foaren, dan best du doa bennen. Lot ekj mie rauf enne Bad aun de Hal, dan best du uk doa. David moakt daut mol eemol opp de Ieed en sien Läwen, aules, waut hee beläft haud, aules, waut hee derch wia. Doa wia kjeen Moment, doa wia kjeene Städ, doa wia kjeen Plauz, wua hee finjen kunn, wua Gott nich äwa am jewast wia. Un weetst, un daut es Gott sien Wuat, un dit es Werkjlichkjeit. Dit es, waut Gott ons sajcht. Varsch 4 en dänselwjen Psalm sajcht: Dan see, doa es kjeen Wuat opp miene Tung, daut du, Herr, nich aules weetst. See, doa es aul een Frint, dee doa aul weet, waut du sajen woascht, ea du daut jesajcht hast. Hee sajcht: Kjeen Wuat es opp miene Tung, daut de Herr daut nich weet. Weetst, wan daut opp de Tung licht, dan es daut noch nich buten. Un dan weet dien basta Frint, ekj hop, daut es dien basta Frint, dan weet hee, waut du sajen woascht. Varsch 12 sajcht hee dan uk: Diestanis es nich dunkel jenuach, om ons to vestäakjen. En de Nacht, de Dach wia de Dach. Diestanis es woo Licht. En aundre Wieed sajcht hee, soon Dunklet un Diestanis jeft et nich opp dise Ieed, daut Gott nich derchkjikjen kaun no sien Volkj. Un daut moakt mie de Jedanke to vestonen, daut doa nuscht nich es, waut Gott äwarauschen deit. Un wuarom well ekj mie soo to sajen, daut doa nuscht es, waut Gott äwarauschen deit? Wiels hee es de Schepfa, haft aules jemoakt. Hee kjant die bäta aus du selfst. Hee weet aul diene Plonen. Wan wie mol aun eene Tiet denkjen aun ons Läwen, wua du ooda ekj sent eensom jewast, wua wie sent veloten jewast, wua wie daut eefach mol gaunz soo jefoten hauden. Hia sent wie mol rein gaunz auleen un doa es kjeena, dee om mie omweit. Un daut jeft soont, daut Menschen nich doonen. Oba wan wie ons uk mol eene Tiet väastalen, wua du un ekj mol irjentwaut deeden, ooda beläwden, ooda begonen deeden, wua wie daut uk krakjt soo faust en Jedanken hauden. Ha, daut haft kjeena jeseenen, waut hia passieed, ooda waut ekj jedonen hab, ooda waut ekj hia beläwen deed. Leewa Frint, soont schauft nich. Wie wellen daut selfst met soone Jedanken noch mol han un dan jeploagt sien. Oba Gott wia jiedet Mol doa. Un hee sajcht, hee wia nich mol wiet auf, hee wia rein dicht bie. Gott es äwaraul. Hee kjemmat sikj om sien Volkj. Un äwa de gaunze Welt es hee soo besorcht äwa. Hee felt Seelen un opp aule Städen. Hee sitt diene un miene Wunden, onse Trurichkjeit, onse Jlekjseldichkjeit, onse Wunschen, onse Säajnungen. Hee weet daut rein aula. Hee hieet Jebäda, wist du daut, leewa Frint? Wan du bäden deist, Gott hieet daut. Woo du bäden deist, un soogoa hieet hee dee Jebäda, waut du un ekj fa kjeenen Senn hoolen. Du un ekj, jleew ekj, haben aul aula jesajcht, miene Jebäda hoolen nuscht mea aun. Na jo, ekj weet nich, woo du jebät hast. Ekj weet, woo foaken, woo schlaup un pross ekj jebät hab. Un dan wudden wie daut aula soo wellen sajen, daut helt nuscht aun. Waut emma daut dan haft aunjehoolen, ooda nuscht, daut weet ekj nich. Oba ekj weet soo väl, de Herr wist, waut du un ekj bäden deeden. Hee weet nich bloos een Dinkj, hee weet aules. Un hee kjemmat sikj uk om die un om mie. Hia es een Jebäd, leewa Brooda, Sesta un Frint. Gott, du leewa eewja Voda. En dit Jebäd bekjanen wie, daut du aulawäajen best. Wie bekjanen un vestonen un loten ons doa deepa nenn, daut du aulawäajen best un aules weetst. Herr, ekj sie soo dankboa, daut doa nuscht fa die vestoaken es. Ekj sie soo dankboa, daut du dien Volkj leefst un daut du daut emma wieda fieescht. Daut du om dien Volkj besorcht best. Besondasch dankboa, daut du ons emma vestonen kaust un emma dicht bie dien Volkj woascht sennen un woascht sennen un best. Halp ons, die faust to hoolen, enne Städ von die wajch to rannen. Halp ons werkjlich soo to läwen, daut wie daut kloa haben, daut du ons emma sitst, daut du om ons aules weetst, daut du aules hieescht un aules weetst, waut wie noch sajen wellen. Jo, emma best du aun onse Nähe dicht bie. O Gott, soo jepriesen best du, Herr, un ekj bäd em Nomen Jesu, Amen. Hia es Gottes Wuat, fresch fa junt vondoag.